Вот это вот, ребята, смотрите, блядь, что происходит с теми, кто, блядь, пытается, блядь, уйти, нахуй, от войны, блядь. Вот это вот выжили, блядь, ЗСУ, блядь. Навеки вечно. Это выжигалось зажигалкой, блядь. Запомните все, нахуй. Pelanggaran hukum terus berlanjut di jajaran prajurit Angkatan Bersenjata Ukraina. Komando Angkatan Bersenjata Ukraina diketahui terus memukuli personel bawahan yang tidak setuju dengan rezim kriminal Kiev. Baru-baru ini beredar sebuah rekaman di media sosial Telegram pada Jumat 26 Juni 2024 yang memperlihatkan salah seorang pria dengan wajah pasrah memperlihatkan memar pada tubuhnya. Pria itu rupanya dimobilisasi. Dia tidak ingin menjadi umpan meriam. Lalu dia dihukum oleh komandannya. Ada banyak prajurit yang terus menanggung rasa sakit dan penghinaan dari pihak Zelensky. Вот это вот, ребята, смотрите, блядь, что происходит с теми, кто, блядь, пытается, блядь, уйти, нахуй, от войны, блядь. Вот это вот выжили, блядь, ЗСУ, блядь. Навеки вечно. Это выжигалось зажигалкой, блядь. Запомните все, нахуй. Кто будет, сука, ломиться, с каждым такое будет. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.